Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ, G'uiˬsha geh lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ awˬ bon laˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, teˇ law le le G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.